Un tráiler fue embestido por un tren cuando presuntamente intentó... Mira. No mames, se pasan de... Pum. Pum. Pinga. No mames. ¡Ah! Verga. Te dije, pum. ¡Qué garra! Se lo va a llevar a la chingada, se descompuso. Sí, sabía que se lo iba a llevar. ¡No mames! ¡Quítense a la verga! El momento exacto en el que el tráiler fue embestido por la máquina quedó grabado por un aficionado. En este se observa cómo viaja a toda velocidad el tren, mientras que el tráiler de cabina roja intenta hacer el cruce, pero... Uy, voy para adelante, este no es conmigo. Patán. Ese man se queda de parada a su carro.
A la altura del kilómetro 49 de la carretera de Ciudad Victoria a Monterrey en Tamaulipas, el chofer de un tráiler quiso ganar. Oye, pero se va a vender también el